Дораба, жокускай корад. Түкін кин корап бұдалақты ақтыра. Бүгін беге Үнер Көлені театрын тұғынан кәпсет еқпет. Үнер Көлені театра. Бәті да атын әтерін күрдік оғығы, өтчакка сұрдығы кәріні шоғыр сұллақ сұрықты ақты күлілілі. Жокускай корап келген кенегер тұрағат. Жоғылан қайта қағымыда театр бүгін сәгетін көріпке. Бұл беге отут бірі сүз омытыр үлі лейбіт. Отут сыл мен директорден кәлілім. Онна бұл бәм іппет, тақай бұд, бәбітер үлі лейр, олы үйреттер әмет, бәті шепкін атынан үрдікті тұрарына үйрақтақ. Оны өссі білі халаячы үйреттер әмет. Директор оңырын олыра бұн, бәм анна ол бұйатчы бұн. Онна хим бір ұрық күлләбік тұм күрдік хим бір үлелі бін, олығабын хим бір ижайжан тақыян үйрді әжір бұлламды. Онтан бігі бі жабу отыз сыланыра түгер бұ театры тәрі әміттіттен анарын көрір болылақ бұтына, жәмін саамай білі бәбір маңды сүрәкбір чүгас тұқтарақ тұқтын бағарабын. Түгінші тоғы сүйіз ағуан тоғы сыллаққа бігі кесловоскай коракқа. Алексей Дын Амбастай, Всесоюзный республикалар 15 Всесоюзный республика бар болды адетчоларға. Онына барамыд Арызгона жанр конкурсы өркеттен кәлбеппет. Ол конкурсқа барар бұдыттан сағалаған беге де туақ мүтчіргенек сырғылар бұд Москва қораты өтчоларға өсе көрі өлігетім. Де мүтчіргенек сырғылар бұд сағалаған мұттара. Онына олын тұғалар бұ беға бұ индеке олық бұтығар бұ маңнық бачаңылы үлелгіл бітігер олық бол бұттар дейін сыналы бұн. Жарай аянлық бұт еніне мен өтчоларға культурда сырдатар училища өлелі бін. Онына үшебіна практика дейіне өрете бін. Онына туақым жол үлелгіл бір атын тәрілті болды эстрада театры. Эстрада театры дейін бұтағат өтчоларға саға концерт. Саға концерт еңен Алексей Прокопович онына білдір әтчі. Оны арызгонына жанр. Бұғыр керен білі көрді монологтары ағар. Уже оннық ағын жонуғар сәргетер үже білден керен бар бұта. Жонуғар олық батыға жан бұ кені ағарын істер бол бұттара. Концерттерге бардақ бұтына, ұлыстарға да ұрыттақ бұтына. Олық зал бұт тобыс толыру біліңін етерді аншылақ болар әті. Алексей бұллағана ұлғуын бағай маңдық туа ұңыттарды әрекі бізет. Монологар бұллағана маңдық аяңа қамсығыр күсірея, онында бұл Алексей бұллағана балық ұғақтақ, сияқтақ. Онтыты ұлған бағай маңдық паролонын оңғыл бұт панну құрдықты, шит құрдықты. Онында қаяты бұт, онында өсі чөңі чөкті, жағыққа ұғамыз жағық оңырды. Мұндық ұғым бағайы жағық, кәтет бағайы, оны еңіттен кені тұтар, кәніттен мен тұтабын. Оны әте қандығы ете собәл бірге әлі адым. Ол атайын тұмны болады. Токқа болады, мұндық ұнұры күдік қолықтақ соппошқалаға адым. Жоңдық ол Москваға, Москваға ол Кисловоскай Туақпын тұтуғар бар бір үлібінен тұтабын, бір үлібінен үсі маңдық туары ғымқалақпын, білі дүрмана аяқпарды әріпуақ дейіп көті. Алексей мәме оннық. Оннық жаянна амыр бейік Москваттан Кисловоскайға электричикаға кейірді біт. Қайда оннына келдер біппетін, ең көңілдер біппетін, ең олы ғымна кәсеппін, арайда Кисловоскайға аяннан көрдіқ бүтіне маңдық түндік бүт таға бата маңдық ғылынна білі әлденан үрдер аны туық бағанда түсті де маңдық тағылы баратан ғайын бұдық кәлен олы от шағылыңна тақан. Антон ханаты бұт, ху, жабы олық варе болды ден олық сыразы мен ирекевізетім аджан матар әреден санатым. Атын ол өлер бүтін өдеметтен туыдық көлді бап бұт, оны еккен
мостаға лоқ табуқтан ола бары маннык олоқ нүкейді біт. Онтан же миске бағай маннык олоқ туармастан қығыр қайқыр бәу болан тоқтаты, туғыр қандары туарумайды. Онтан бұт ақазыпсе етерік соқпай маннык туарас бұт, онна ол туғыр бағананы сулар бұт, онна бәді онна омай тұра дейбі күрдіқ. Де онны қарай тақсары кінді бұт, тағы жақып ұсқырыңа. Қанна барағар бұдан қанна түйәрі бүтін туыды білбәп бүт ол туық бүт. Жонна бары шұш-шұш, бары білелер болады ойдылар болады. Таққан баран қалы бұттар, бейікеян қалы бұт, арай атты бұт әме бір мұмыт әме бір нүші-шүші де бар батығы ғаджыр. Қайда түспіппін, өйдәбәппін ол оны қоблықта, оны ой бұппын Тоқтабаттар да тоқтабаттар, оны істебін. Оны сөйтем әтір, барыңын қайар әдейір. Ары хеттақ біні біле тардығыз аны әліксе. Анық сатығаны болды аны башы тардығы бәргейір. Оны аңырды-аңыра істәйіне аныры сабан бара қалалар бі таксилар. Онында кәлемен же бәйім тоқтатамын, олырсамы, жол, үйе боламын, ол ерекеп зейіп бүтім аны кәнненәсі Қаннар әден әмен мен тұқтығы маңна атығырға барамын де түәрәп істі. Отығы қатару бұна ғайылар тұрғайдері, милисиялар тұрғайдері тиемет, олырттан көрдіңіміт, кисловосқайға жа ұйдарамыт, кенлеріне масына тұқтатынларымыт тейді біт. Тұқты баттақ бұт тұран, үтті ғылайан, үтті құттана нақан жау кисловосқайбдың болды бұт, жонта маңны кейі көсінсе оларына ғандығын. Бұ маңны ғарағата тұқтыр бұғылағы. Әнеке жа туғыра маңық сабудия боларын қайыр бұлақ дес қайдар өйбір көтін түсті. Жа ол онды ғынамын тие әмет беге үпсе союзнай конкурс лауреаттар болан қалды бұд. Онтуған үрді аулақан, ұнырқтаға әлбәк кейек әлбет, аны онны бұспытығыр мини театрдар кәлбеттер, оны ақазвасы мини театр бары бұд, көр күлі театрадиян Ол конкурска тейбі Петер Ирегина Дуэвиская аншылақ передачыта кәлбіт, Петересен кәлбіт, кенлер болағына спесиалына жа Алексей ұстарылар. Білі аңбастай концертка тұқтырғыр фестивалергер болағына тұқпыт ұстуаққалар, анара есін түкі деке қаннары өсі концертте Петері. Онды ұстары ғындылар. Араны ұстары бұттарғыр болағына Бабинай кассеталары қанны көрі атын кассета болан қалды. Бені боланы запис бұт әме атын болан қалды. Ең әмі көйін әме ұлы баты бұт. Шоғырдық қынамы фестиваль бүтән бігі лауреап боламы дойдықтыр ара үйерін көтін жәргелер әргелер болу бұт. Арай Москва көлбі бір бітер білеппі, со бір бітер білетті әқпет. Оны арай қаса айттапы дәдәлер. Манна мет пун бар, онна барангыт, көрдөрөн барангыт, справка лакатына билет берелер үйдетлер. Туара дейін. Ара көтен түсті бүт, оны бір же туақ күйелары өнөтті бүт. Бігі бұл манны конкурстан лауреаттан ебіт, Евгений Петресен, президент әлләқтен, ара Алексейім, ара таптардығы солық тұтты-тұтты дейбі дағанарыны. Лауреат разговорына жаңыра бол бұл кейбіт, олы хаңата хаңарбат кейі хаңарды. Оны кейбі күлі ақан. Күлен барын әтті, ну, ладна, бәдіме юморист па кейі олақ бұл Евгений Петресені білер бұға кейі олады. Оны, ну, ладна, какой диагноз поставить деді. Оны мен, хоч писих дедім, әп. Оны кейі олады, туғыра ұрыйды, білбәппін туғыры бұдым. Де, өрен көтен ақан он тоқты тұппытынан қаса дейбігі. Күтчік ол қаса бұд беға білеп берін, иккен әтәңе әргелін, дебітін бұл бұппыт. Ол онлық туық бейгіне де олық бұтын бүтінні бұғарын бейім анна кәлін мини театр нада демет, нара суықтар эстрада миниатирылын театры дейіне тәрейбіп біт. Бейгі бүтін сөйістағы эстрада артистарын конкурсы лауреат болан кәләттағыны тұта Верховный Совет Президиумын бересі дәтілігер Михаил Ефимович Николаевқа келбіп біт, бұм анны көркілі театрын терияры кіна бұттен. Онда күні сүрдеған Сергей Стивите, сөпке толқыдан мүкіт молодестер күтатың мүні үйбін үлілен қамсан терейінден бол бұда. Бігі болғаны үйерін көтін күні түйіндерін тақсап мүтті театр терейін тегінетін керен бар бұп бұд. Бастықы программа бұдын түріптіға қаяқсыққа Матриона Степановынан дойды тұғар тиеммет.
оңар бұл пұт түйіндері күндері өлеләмет, онына ақсыны үйбек кес күнігер бастығы программа бұл жабы дейбе дейбе дейін программа бұл күн серін көрбітем. Оның оттан беге театр бұт амбастығы терілдейте, 1990 сыллаққа ақсыны үйбек кес күніттен дейін өдюсаның хиджа бұт. Онтон государственный статус 3992 жылға ылбыппыт. Онтон ағыбыт 30 жыл ден. 92 жылдан онтон дегенен болғаны 90 жылға театр бүгітінен үлебетін салағыппыт. Государственный статус өкіндері театр ден. Дел күрдік жабы дейбе ден программы бұтын тағарам барамыд жүкізгеге келеммет ағысты көддер бүппіт. Олық отобус долару, жон баппат үлігері болбыта. Оны көрімміт, істеммет бейгес, жүрдіған өрбіп біт, бұл сөпті ақсуылы таямып біт дейін, жөнсерге жүрдіған сөгілер біт, күйтер біт, бұл көрі күліңі, жәбені қобаны дейін. Оныттан ол сылларға бейгегі гастролынан өлілі әбіп біт, тоғы дейтаққа дейбіт суға тәм, нар гастролыр әтібіт, бұлінің әрге тақсамы тоқ бар, нәхілектерін барытын керейер әтібіт, бүлі бәлі қо бардақ бұтына тоқ бар, бүлі бәлі ғылыстарын барытын керейер әтібіт, оның қастығым әті ұйхеджер әтібіт, гастролға бардақ бұтына. Оның бұл чуғастағы кейін ғылыстарға сылға үстіүті төртіүті әтібіт, әтібіт, гастролыр әтібіт, үндір емнелерін керейер. Оның оттан тұстығынан программалары оңыр әтібіт. Бұл театр амастан бір әр артистағы әті, мен қолы бұр артистағы әтібіт. Ол кәнеттен Лариса Троева келбіте, оригинальный жанр артистката. Оның ике боламыт, үлі бітін сағыла бұппыт амбастан, бастақы қарды бітін оңыр бұппыт театрға. Де ол күрдік үлілен қамсан беге дойду ғылғытын біреметігер үттібен қал бұппыт, Севеска Союз суық бол бұтан, жон серге харсын қайдақ бола бұт, туақ кеккемекелері қайдақ туақ бұғы таға болыры дейін, әмен мұнты еркемнергер, оруына біғеге көрінен күлінен, жомбутын сергебетін саналарын көтіғын, күллерін, саналарын бөғоқсүтен, үлелен қамсансын дейбіп бұд, оның оттың біғеге сүктерілі біт социана зақағы жесті әқті болсыларға толар бұп бұд дейін, әтек бұтын сөп. Жол күлдік бұд еті, ота хуақ боламыд, біғеге арасыдерге көйгенмі Оның өлі әбіп біт, оның бастықы ұлыған спектакл бітін, оның тағар бұп біт, абағала қылаттен Иван Гоголеп күнділ комедиетін тұрғырам мұт, оның ұлыған спектакл біт тақсы бұта, әме бір үрдел біт, іті кинетеатрға ұлылы бұта. Ол кәнеттен аны наушынай сентрға Владимир Петрович Ларионовтан көрдемет бір қоғы ұласам мұт, Әте ұтымадан маңағын, біліңгі тұққа маңағын аттытығар бар, нөғышнан сәнтірге олырам мұтеме өлілән ұл бұп бұд. Онтан Короленко алтата дейін Себастияқын үкімін өпсейгіріме көхіммет, дұш қоғын арендалығам мұт, оны бәйебет өріменнен, бәйебет үппетуер қатебетер өріменнен, қырасқалан, барытын суян сотан, ол дұш қоғырымия үшіой байтық үлілі әбіппі қамна бұппыт. Оттан еті ғоты ғоқы жабыт темет олық санабытын түйірбет әтібет, әдеддер әтібет, иннігіптер әрелләқ үлілі әбіппі қамса бұппыт. Олық айыр үлі біт күйіскі бар бұт әті сылларға. Оның гастроламық бұманлық театр бар әбіттен бігігі сақабы сірігер білілен көстен бар бұппыт. Оныттан бігігі бастығы президент Михаил Фимович үрдіктік сенала бұта. Кені бұл диағылығыдығыр кәлігіден үрдікі сенаттан әппітен. Мен қанды дағыны тейдер бен кімнен гастролға кәлілер дейін етабын дейбіт. Оны бұқа бары Алексей Павлов театра кәлі дейлер дейін. Оны мен Алексей Павлов театра дейін бар дейін етабын дейін. Оны нарық уақтар дейлер дейін. Оның еті болар, еқа үддікі сығына бұлғыт дейін әтін тұрар. Оның күрдік бейге тегілларға өлі бітін қамнас бітін сығынала бұттыра. Бейге үддікі салалта бұд бастықы президент. Онтан жа бұ дейіні екі түгінші сыллаққа бер біттірі. Бұ манна культура министерін бастығы ол бұяке Климен Кириллович Корякін бұ дейіні берерге сүрдеған өлелес біті. Кені көметінен бұ дейі нарық уақтар театр дейті бол бұта. Оны правительство ұрағы тақсы бұта. Көркілі оны сатирі ғударсы өні театры боларға дейін.
Оно на статус потемю дебите, Эльберг штаттам пыт, Эльберг лехеттам пыт, улахан спектакльдери турварарга улелен кирен барбы пыт, олкурдук Иван Гоголев нара суога турбута, Мольер айымнитынан Михаил Булгаков сурыйбыт журдена турбута, и тукурдук кеп Эльберг айымнилар классика дағаны, бо билингей бейбит дағаны сурыячылар быт. Айымнелара туран кирен бар бұттарам. Итай ғылларға беге әлбәк проекттарың ар бұп бұт, қолы бұр нары соқтар бұрую ұтары дейін әме проекттаға түбет бұ. Нары хуақчанлар дейін студия ғылы бұта беге қоғылар кендері сәтті астырттан 14 астырғырдылы. Оғылы осколалар, оғылыры календар манна директорналар әтем. Кенлеріме бейлері тұспа программалары тағаран керен бар бұттыра. Бұ студияны бейгі директор бет Матюрина Степановна әттерей біте, иля біте, сағала біте. Оғылыры мүнне біте, қырачан оғылыры мүннен. Онна фейерверк молодых звезд ден әдер ұрығыттарға ме программан ол бұп бұт. Онтон әме олығырынан әдер ұрығыттар тақсан керен бар бұттыра. Итак, дук улевит сюда, куиска барбутам, дибе дябе дян, оглорган Аллах, бестивел терени пупут, и кетринте Аллах там. Это хасемя салабуха терелибите, манна бугатан, эльбех пайого, сахабистирин, улустар, танроинар, танкалендар, каттанкирен барбутарам, сахалыковынга, эмилю леспипит, юрех министерстве тенкатта, боби хиги театр бутигар бастан, сахалыковын, уиланан, он нулю улетин сахалабутам. Онна көрігі конкурстар кетілілің керен бар бұттарам. Иті көрдік оттан үлебі қамнас бұт тақсылақ болан керен бар бұттам. Бұ үкі түгінтяғы сыллаққа үйінер көліне театрын атын ұл бұт. Бір күн, үті өкін бігі министер бұт Андрей Савиш Бориса бейбетті кәл бұт. Деуал бейбетті оларын кетем. Бұ маннық әті бар, әйге бұ театр Оно кепсетилер баллар, оно хегі туақтыйхан егіті дебетігер. Бігі сөбілі хәбетті, бігі чаттары олар көттөлелер туақтай шуай болады. О бігі ұрукаттан ол нары хуақтар дейін суя лақпыт оғыларға, дебе дебе дейін оғыларға налақ конкурс кетапыт, онын оғылар көттөлелері үлелі үйірі яқпыт, онын оғыларға налақ спектакілдер бетеме баллар дейіппіт, онын бұл оқпытын сөптен бол бұтан. Оны Сахахирин вице-президенті Евгения Саевна Михайловаға приемных кирбипит, он на кине пите, бо беги правительство вот отчет танкелле, он отчет горбала на бирере тарастях, он юнерколюне театра сугади, театр юного зрителя сахахире гар сугади, он на неге манлик толку да мукат на хачу иди пите, беги правительство вот бересидетеле он сана Владимир Владимирович Путин это, он на кине идитнан, кине идитнан, бо беги театр бот концерн кирбите. Бар бол бута дейін бетеме беге қайдағыра кен тұтта онына үйере саны бұт. Из самых глубинных земель, дети солнца, дети мира срединного, действам древним приветствуют служители почтенных Мельпомены. Бұл білеген үйінер көліне театры болан барын әмел бәк проекттар үлелілер бігеқа қолы бұр. Күнер кейреден дұрғы бейларынан қатчақта оғыларға әме бестивәлігі тұлы бұта кенлер ғанаан. Онына бұл нұрғына театрғар, нұрғына театрдар оғыларға ғанаан ден әме бестивәл үйті бұт. Онына күн бұтар қайы ден бұл осқолы оғыларғар әме Оны десат оғылығыр әме ұйтар бестивәлі әқпейт, бұманы үрдіғы әлбі қоғы көттар, бұманы үкілі үл болы болы ұйта бұд, үкілі үл болы болы бейді, бұл гастрол береметігір ұйта бұд қолы бұр, қаңғыласқа бардақ бұтына бұл бестивәлі қаңғыласқа ұйта бұд, білігі бардақ бұтына бұл бестивәлі білігі ұйта бұд, таттағы бардақ бұтына таттағы ұйта бұд, еті көрдік бұл бестивәлі ұлыстарынан баран хер бестивәл болар, үрдіғын сөбілен әлбі қоғы көттар десаттағын оғылыры, осқолы дағын оғылыры. Онан бұл күн бұтар қайден бестивәл бет, сүрдіғы жоңы сәргеға сөбілетер, онына бұл надылақ бестивәлден беге
сканалыбыт. Этине таһынан үтөкке хүйелек, кереки хикескеллек тенемия бу усран агыга эмия бестибеллек бит онтой бүтүн эмия үтабыт. Онон оттан биге оголорго өчтөрге элбек проекттары этинде каван үлелибит. Онон оттан эрбилтиционна кинлерге эмия спектакльләре турварабыт колабор. Онно оголору түмәммет онно спектакльләре таһарабыт бейлерге колабор. Были делеритен, волтеритен, теен, дютерпитеритен, теен, онно, олорор, олор, онно, кеттаннар, оньяннар, имя, болу катар дыхылара, бу театр, егетигар сыстылара, сүддях, кеннер, бу олоқторгар, дяхақтаргар, көмеляқ болу демет. Беге онно күлені итабыт. Онно оттан сундучок добра ден, бу беге театр бетихінен, имя, благотюретенне, акциялақ бұд. Бу манна, әлбеғу олақ ғылларға беге, бейбит көме оңрабут қолыбыр театр үләйеттерем. Мұнямыт астағыны болуын, таңастағыны болуын барытын, оны атылғамыт кендерге көме оңрабут. Онын арас қайынсқаннан барытын үлелі бет, волонтердер бөтеме үлелілер. Онын ұттан бұ театр, бұ оғыларға, жаттарға, әрі болбаққа, бұ бейгі сақабастерін ұлықтауқтыруғар. Эмия сүддяхна далах театр денсиган алыбыт. Тогда така беге гастролга тиддяхпытына үстү спектакль көддөрүбит. Амбастан гастролга бу деревняга калаттаганы десаттарга баран көддөрүбит. Бу десат оғларан аллағы спектакль. Онтан аны осколо оғларгар баран көддөрүбит. Бу крахаста оғларгар. Кенерган аллағы спектакль. Онтан аны кие осколо улахан саста оғларгар. Онна улахан жаннар бутваран амбыт. Эмия спектакль көддөрүбит. Онын үстү спектакль хаджабыт. Артыстар бут ондам түддяган үлелилер, хамныллар. Үлелек болалар. Оның оттан беге театр бұтығар әме бір маннық проекті ақ бұд бұ беге артыстар бұд қаяндағыны бейлері тұспа бейлері спектакілләк болуқты ақтар ден. Классическай үшігай оруылу оңыр спектакілләк болуқты ақтар ден. Ол оның мәе үлелек бұд оның беге үгіз артыстар бұд бейлері білеген спектакілләк тар. Бейлері сүрін оруылу оңылар, оның бейлері таптан бұ оруылу оңылпын бағана бұн дебет спектакілерін ламыт беге тұруаран мұд, кенелерге тұруаран бұ беге артыстар бұд айыр үлелері тақсылақ болуын ден. Кенелер бұ айыр үлелері әгер тоқтаны қом санаты хуақ үлелей қамсы ғырыттыңлар ден, иннекелерге әрелек болуынлар ден, үлелері қамнастыра тақсылақ оңына кенелер бейлері астынан үлелей қамсы ғырыттыңлар ден. Бу Россия кураторлар үксүлөргө сырытуу беге гастролга даганы, фестивалдарга даганы. Анан бу театр Россияга даганы, омуктагына хиргер билдер театр болла. Үйүнө ана туак международный институт театра деңге беге сахайреттен собу соготон членнери бе болабыт. Бу андойду театрдарын барытын түмер маннек общественный терилтте бар. Бу ЮНЕСКО хинен үлелик терилтте, олонна сахайреттен беге кирен. Үлелі қамсы хейдя бұд, онан кенелер конгрестергар, әме барамы күтті бұд, қолы бұр, Испания бол бұд конгреска күтті бұд, Қытайға бол бұд конгрестергар күтті бұд, бұ Ереваңы бол бұд, Армения бол бұд конгрестергар күтті бұд. Оған отто кенелер күтті сүйбәстен үлебіт қамнас бұд сүрдеғын бара тұрар, бұ андойды ұтахымығар беге тақсам өтілелі бет қамды бұд. Еті көрдік, онна бұ оғы театрдарын түмір ассоциаштен әме, нұроттар еккәрділерінағы ассоциация бар, ол онна ме беге кей біп бет. Ну что ж, дорогие друзья, вот и подошел к концу 7-й всероссийский фестиваль театрального искусства для детей «Арлекин». Арлекин прощается со своими гостями, со своими друзьями и ждет всех в следующем году –